Esperanto Vi ne niam fremdulijas For bon volo nias trebas Pondenon Esperantion En bon familion saluton. Kiel vi fartas? Ĉu vi estas pretaj ekstudi la dekan lecionon? Mi esperas ke jes. En tiu ĉi leciono vi aktive uzos erojn el Esperanto gramatiko, kiuj jam estas konataj, sed en alia kunteksto. Temas pri la korelativoj kiu kaj kiuj kiun kai kiuin Abundas exemploi pri relativa pronomoi en la dramo Zorge auscultu kai vi facile trovos ilin Yes Zorge auscultu char nun estas tempo turninin al la video bendo por ekzi kio okazos al la bon volanoi a parte al compatinda kai ploranta carlo qui es estonta felicio mem evidente ne trovidgios en la bracoi de la doctor kai quio pri flora do irrigardu, auscultu kai ju <laughs> Presidente? Au, oh, vice presidente, che orgo vecchi giù. Oh, eh, hey, chi io? Signoro vice presidente, mi scrivi la lettera. Vi interrompi, Smin. Mi pensi, filosofie, pensi. Ah, vi mal filosofie dormis. No, eble mi dormetis. Mi estas ege strecita. Pa, estas mi, chiu esti strecita, ciumine giù scrivi la lettera. Do, Auskultu. <clears throat> Estimata professoro Wells, eleganta commensum, cune? schaffo. <clears throat> Baldau malfermidios mia nova Esperanto cafeio, cafeio Zamenhof. Kai ni volas inviti vin... No, Mi ne volas inviti lin. <clears throat> ne necessas professoro, pli eminentas filosofo. Ho, che oh, orgo la comitato iam voc donis, iam decidis. Do, <clears throat> ni volas inviti vin solene malfermi la cafeion. Bon volu diri, ciu vi acceptos nian inviton, cae ciam vi al Venus. Ni tre esperas che vi consentos malfermi nian cafeion. Sincere via, Rusello Shafisto. Nu, kion vi opinias? Ge orgo, vecigiu! Ho, uh, uh, en ordo, uh, mi plene consentas. Pri kio mi consentas? Pri la letero, la letero kion mi jus scribis, kion mi jus legis al vi? Ho, oh, la letero. Mi supposas che vi besonas coverton, hai postmarcon, jen prenu, ca lasu min. Mi sentas iom dolmema, iom pensema. Georgo, dankon. Do, sur la coverton, post Marco. Ien. Sed ve, la adreson, la adreson de la professoro. Mi ne havas gin, kai sen adreso, Ciu? Ciu ne? via iar libro? Tiu de UEA? Ciu vi montris dum la cuncido? Ciu gine ne havas la adressoin? Oh, mi nes cias. Eble. Compreneble, compreneble gi havas la adressoin. Adressoin de membroi de UEA. Inclusive de professor Wells. Wells... Wells. Ah, jen, Wells. Kai, ne nur post adresso, sed ancao ret adresso. Cio? Ret adresso? Yes, interretto. Do, tiel mi pobos contacti lin multe pli rapide, multe pli facile ol per normala posto. Perfecte. Do, dankon, Georgo. Gis. Metu la tablon tie.

Cunni diru nia novajun? Novajun? Cia novajun? Ho, filisa! Ni gefiancigis! Ha! Oh! Gefiancigi! La doctoro cae mi. Tion mi volis. Tion mi esperis. Si mia charma fiancino. Mi sia atleta fiancio. Sed... Ciui miei esperoi, fie rompitai, ho oh, amis min, sed mi terure amas sin. Min? Sin. Ho oh, amis min, sed mi terure amas sin. Poesio, poemo, eble, Mi estas poeto. Chune mi coro doloras. Chune mi terure suferas. Chune suferegas sci, sci mia muso. ciu i poetoi. Kai shi, shi mi amuso. Chu shi ne parolis pri poezio? Yes, mi farigios fama esperanto poeto. Pli fama ec, o calocai, Homiakor! Oh, Mi verkos poemon! Hallå! Ken! Yen letero! Letero por vi! Hmm. Oh, Japana postmarko. Letero el japanio. Oh. Rätt posto. Oh, <coughs> huh? eh, Kio? Ve, fantomo. Jela barbo de Zamenhof. Jen lia fantomo. Kio visitas min. Vere, mine niom mis usas la accusativo. Accusativon. Mine niom mis prononzas vocaloin. A, E, I, O, U. Signoro, nec accusativoi, e nec vocaloi, e interessas minne. Kio ne? Ĉu vi ne estas esperantisto? Ne. <coughs> yes. Tio estas ĉiu uh... bona esperantisto interesiĝas pri akuzativoj kaj vokaloj, ankaŭ Signoro, mi ne venis por diskuti esperanto gramatikon. Oh, domage. Kial do vi venas? Da, mi venis por diskuti. Momenton. Ĉu mi ne konas vin?

Doctoro Zaminoth? Yes, ien la mantelo, ciun Zaminoth portis. Signoro, mi estas nec fantomo, nec doctoro, sed mi estas ja iu, ciu povos helpi vin. <laughs> mi vi bezonas monon. Monon? Ve, la mono ilcapicis mi devas iri al la banco. Signoro, pardonu min. Sed, ne necessas iri al banco. La banco jus venis al vi. La heim la ple nova banco en la mondo, mia carto. Signoro. Mm. Mi neniam audis pri heim <laughs> mi supposas che ne, di el pensigis nor lasta tempe. Sed, <laughs> Oh, mi ne scias. Oh, signoro, la heim banco povas fare cion, cion faras ordinarai bancoe. Exemple, gi fronte donas monon, fronte donas tium cion vi desiras. Oh, yes, nu... Nu, <laughs> <laughs> cion da stelo, signoro, mil, Quinmil? Decmil? Ah, uh, oh, cio ocasas tro rapide, cae felice nece esta. Oh, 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 signoro, eminenta filosofo cia vi, ne devos attendi gis venos la et ne devos consideri cion diros verino. <laughs> vi ne conas mian et zinon. Felice estas iom, oh, iom... Pushema, tu ne. <laughs> de tempo al tempo, yes, pushema. Do, signoro, preno, yen, dec mil steloi. Ne, du dec mil. Mi credas che tio suficios por tabloi cae sedgioi. Yes. Mi supposas. Do, subscribu. Ne, nora formalajo, signoro. sed cio pri repago. Cutime, ciam oni prunte prenas monon, oni devas iam repagi. Repagi? <laughs> ne mal tranquilligiu pri tio. Vi repagos? Oh, yes, vi pagos. <laughs> oh, Carlo, oh, bien vi. Pe, ciu vi ne vidas che mi estes occupita? O, oh, ne gravas via scribaccio, Carlo. Fidu, mi havas la monon por tabloi cae segioi. Cial vi babilas pri tabloi cae segioi? Dum mi occupigas pri poesio. Cara mia, tabloin cae segioin ec poetoi besonas. Ciu calo cae verci sia in poemoin sen tablo, sen segio? Mi tre dubas. Do venu, ven deien, por ili nacieti. Mi vercas poemon. Ah, mi besonas vian helpon. Do venu, mi insistas. Be. Ciel vit presidanto, casisto de la cafeo comitato, mi insistas. Pli grava ol strecita cordo, la strecita ordo de la familio bon volo. Ciel oh, poeto povest tiel concentrigi.

li bezon a sua doktoron. Neble, catastrofe? ve! Ken, kio estas? Do, cara mi demandas min ciu al venith respondo de profesoro Wells. Cion vi opinias? Mm. Nu bone. Parolas, Russello, Shafisto. Estimata signoro Shafisto, Mi dankas vin pro via afabla messagio. Cun granda plesuro, mi venos por solene malfermi cafeion Zamenhof. Mi alvenos post morgao. Cis baldao. Cis. Ciu vi audis, cara Schafo? La professoro venos! La moshta professoro venos! Cio casas? Cial ciu ci bruo? Horuselo estas vi.

Yes, qui <muchas> ne? Do, tu vi estas certai? Certai, che è l'universal congresso. Diru ne nion, cara Yolanda, diru ne nion, gis... Mi comprenas, mi silentos che fermita antologio. Vi povos min fidi, nia secreto. Nia secreto, Yes. <muchas> No te nurdu no y disponas por chi un prepari. Concentríos y envía y tasco y envía el tasco y do ek al full metondre al Tuco, petas. Ne, viam havis. Sed, signora, mi nus no ufficio bona conas vin por iri al via heimo. Sed, <laughs> sed... <set>. Yes, yes. <laughs> ne, ne. Yes? Ne. Yes. Gratulon! Gratulon al ciui! Ciu ne aspectas charmege la cafeio? Cafeio Zamenhof! Gratulon al vi, Felisa! Vi cion arangis! Dankar vi! Ni estas finfine pretai. Kai! Quia bella cuco, Felisa! Cuco cun verda stelo! Mi vidas lin! La professoro John Wells! La mosta professoro venas! Ho! Oh. Saluton! Saluton al civi! Saluton, professoro! Nu, in iru mi petas. Oh, ni gioias che vi honoras nin per visito. Estas vige, signoroi, qui vi honoras min. Ni volas danki vin che vi acceptis nian inviton. Ne dankinde. Vere ne dankinde. Nu, poste mi presentos al vi familianoin, amicoin, sed unue un la malfermo. Yes! Yes, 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 yes. Do venu, signoro, ec alla tavlo. Do prenu, prenu, signoro, prenu la trancilon, tranciu la cucon, cae de malfermita, nian cafeion. Do, estas por mi granda honoro, granda plesuro, solene malfermi la novan Esperanto cafeion Zamenhof. mi desiras al gi, cae al ciui, civi tie cun laboros, grandam successon. Successon ancao alla internazia lingvo esperanto. Do tranciu, tranciu, signoro, cuco por ciui, ancao trincajoi, Georgo, helpu! Silenton! Que, signoroi, que, amicoi, Anta o festi mi havas ion por anonti. No, ne estas sekreto ke Ken kaj Flora gefianchidis. Ne oh. ne, aŭskutu. Ili tamen ne volis anonti ĝis nun, do post la solena malfermo ke ke ili forlasos nin kaj iros kune Japanion. Ne eble. Ho, kial?

Plene estroščin, veno! Do, ken, kaj flora, pa dal bi horasosnin. Veno. Porec vivi, ki je esperanto, paro in japanijo. Do. Čuvi solene, žurasti, čijam paro je esperanto.

No, Ken Flora, mi te claras vin perfecta Esperanto parro. Eca la cuco, ni festu. Ni festegu. Yes! Oh. kia bela festo. Kai kiom da kun festantai esperantistoi. Espereble la cafeio successos kai espereble ken kai flora juos belan esperanto vivon en Japanio. Tamen intertempe ni devas turninin de nove al la correlativoi. Auscultu Georgon. La curatsisto, quiu venis al mi. Oni usas quiu, char la correlativo estas la subiecto de la frazero. Yes! Ien la mantelo, quiun zaminov portis. En la dua exemplo, oni usas quiun, char la correlativo estas la obiecto de la frazero. Alivorte. La doctoro venis do oni parolas pri la doktoro kiu venis sed Zamenhof portis la mantelon do oni parolas pri la mantelo kiu Zamenhof portis En la teksto vi trovos multajn ekzemplojn pri korelativoj Sed jen por helpi vin fraso i qui montras la differenzon inter la diversa e blezzoi ien alia rilata a ferro kion diras filisa al sia filo carlo ni bezonas iun qui ful me curos iun qui u portos mangiajo in kai trincajo in al mia i castoi rimarku la rilaton inter la accusativa iun cae la nominativa kiu. La unua estas objekto de la verbo besonas, la dua subjekto de la verbo por. Comparu ancau, mi faros tiom kiom vi volos. Mi faros gin tiel kiel vi volos. Mi parolos kun shi tiam kiam Mi venus. Ciam temas priligo inter du frasoi au partoi de frasoi. Nu, sen dube, estas nun tempo specti refoie la videobendon cae studi la texton por iam pli profunde compreni la grammaticajoin. Do, bon chanson! Cae, gis la venonta foio! Jesus